TMTV cenelor torfóttun aijja 24 tarík Disembar 2024 mongolbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Arkan State-or mazé Ruáingga Musolman óite zetorilla koum asé, beggúnore edduilla rait loiyóre cántir sáte zindigi haçai fare de, héndilla gorí táki fare fán. Beggúnore cámil goríyore hókumot banaibólla buliyóre Arkan State-ore kobza goijjé de Mog bagire Disemboror 23 taríkor mazé 28 Ruáingga Musolmanor tonzime siñçí lekíyore aroz goijjé. Siñçí lekí aroz goijjé de híyanor mazé nouwan corotor uore Arkan State-or Ruáingga Musolmanor mamlare fáisala goríbolla buliyóre héndilla aroz goijjé. Arkan State-or mazé asé de Ruáingga Musolman adde hom sóingok koumor insánor hókkor geranti dibolla, yai Attaipingkeng komiti uggúa bañdíbolla, Ruáingga mani loibolla, ar Mog bagittún mana forede kanunore duniyaiye zane fán elan goríbolla buliyóre aroz goijjé. Bormar militari Mog bagi Ruáinggar hátiyar doriyar dhai ókkole keraim goijjé de mamla iínore said goríbolla buliyóre komicin uggúa bañdí dibolla yó aroz goijjé. Arkan State-or mazé duk fadde pablik ókkolor héçe modot ogera ókkol zaito nodedde pabondi goijjé de iínore yó kúli dibolla ar Ruáingga lidar ókkol loiyóre boiçókot boiyóre mocuwara goríbolla buliyóre héndilla aroz goijjé. Arkan State-or Ruáingga Musolman ókkolore Mog bagiye ducmon hísafe taallukat nogoríyore Arkan State-ot asé de koum hísafe taallukat gorí Arkan State-ot zetorilla koum asé, beggúne edduilla rait loiyóre héndilla cántir sáte zindigi haçai fare fán ham gorí zaibolla buliyóre Ruáinggar tonzime héndilla elannama nelaiyóre Mog bagire aroz goijjé. Arkan State-ot asé de Ruáingga Musolman ókkolore ducmon hísafe taallukat nogoríbolla, Arkan State-ot táke de héndilla decitta hísafe taallukat goríyore Arkan State-or mamlare cántir sáte fáisala gorí zaibolla buliyóre Ruáinggar tonzim ókkole héndilla elannama nelai de híyanor mazé aroz goijjé. Arkan State-or mamlare sára duniyaiye nozoriya di raikké de hétolla buliyóre sára duniyaiye kobul goré de héndilla goríyore Ruáingga Musolmanor mamlare fáisala gorí zaibo de yíanore acá gorír en hoiyóre Ruáinggar 28 tonzime héndilla elannama nelaiyóre Mog bagire aroz goijjé. Arkan State-or mazé ehón Mog bagi adde militari dormiyanor mazé lorai solonor zoriya Arkan State-ot becá-becí dhoóñr fosad óigiyoi, kasali óigiyoi mamla iínore Bormar militarir hókumote fáisala goríbolla buliyóre aroz goijjé. Mog bagi hoóde híba hókumot noó de hétolla buliyóre Mog bagi loiyóre boiçókot boiyóre mocuwara goríbar nái en hoiyóre Bangladecór foren ministaror ofisor torfóttu mocuwara dibar zimmadar Mistar Touhid Hussain hoóde híbaye Thailenor mazé ASEAN-or mitin goijjé de héçe héndilla boyan goijjé. Ruáingga Musolmanor mamlare fáisala nogoillé ehón Bormar óite héndilla atarafor decólla buliyóre becá-becí celenj boinné hétolla buliyóre Ruáingga Musolmanor mamlare Bormar hókumote joldittú joldi fáisala gorí dibolla buliyóre híte héndilla ASEAN-or mazé aroz goijjé. Bormar militarir torfóttun foren ministar U Thein Swe uiththé de híteyó Arkan State-ore ar motto añára kobza goríbolla lattar mazé zendilla kucíc gorá foré héndilla kucíc gorí zaiyum en hoiyóre híte boyan goijjé de yían Thailenor Bangkok Post News-or mazé leikké. Foóila híte Arkan State-or bordaror eleka ehón añárar átot nái, Mog bagir kobzat óigiyoi en hoiyóre elan goijjíl. Ar motto Arkan State-or bordaror elekare añára wafes kobza gorí fari fán zendilla kucíc gorá forer héndilla kucíc gorír en hoiyóre héndilla boyan goijjé. Yar age yó Arkan State ottún 1 miliyon foijjonto Rohingya Musolman Bangladecót aiyóre sára loiyé. Yíanti 2 macór bútore Mog bagi ar de military dormiyanor lorair zoriya aró 60,000 foijjonto Rohingya Musolman Bangladecót aiyóre sára loiyé en hoiyóre Bangladecór foren ministaror ofisor torfóttun mocuwara dibolla zimmadar asé dé Mistar Touhid Hussein hoóde híbaye héndilla boyan goijjé. Bangladecór hókumotor torfóttun Rohingya Musolmanor mamlare faisala goríbar babote Mog bagi loiyóre héndilla taallukat nogoillé Rohingya Musolmanor mamla faisala goron asan no en hoiyóre Bormar siyasotore bafede murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Kiyólla en hoilé Arkan State ehón Mogor átot fori giyói. Arkan State ore ar moto Bormar militaryr hókumote kobza goron hoódde yián asan no en hoiyóre Bormar siyasotore bafede murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Ehón Arkan State or mazé Mog bagi ar de militaryr dormiyanot lorai soledde thaimor mazé beca beci kas sali óiyoré pablik ókkol duk far en hoiyóre UNHCR torfóttu elan goijjé. Arkan State or mazé 17 wan town asé dé híntin ehón 15-16 wan foijjonto town or mazé lorai soler. Héndilla lorai soledde thaimor mazé modot ogaira ókkol di no farer. Manúic ókkol uaicca tiricca kas sali loiyóre beca beci duk far. Arkan State or mazé lorair zoriya 5,70,000 foijjonto manúic górbari sára óiye en hoiyóre UN or torfóttun, UNOCHA buli hoiyóre tonzim asé dé híbaye héndilla boyan goijjé. Arkan State or mazé Mog bagi ar de militaryr dormiyanor mazé lorai soledde thaimor mazé pablik ókkolore modot goré dé héndilla international kanunore beggúlune mani zaibolla buli hoiyóre yó héndilla aros goijjé. Yíanti ek macor bútore Arkan State or Thaimur eleka de héndilla revelation gorédde hítara beca beci eleka ókkol kobza goijjé dé thaimor mazé Bormar military leader Min Aung Hlaing e Bormar militaryr bútore de baáre ettefak gorí faron beca beci zorurot en hoiyóre elan goijjé. Yangon or mazé MOBC Tindan Chong buli hoiyóre militaryr maiyafuaindor bulong Tindan Sing or mazé híte tokorir goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Ehón Bormar military ar de Bormar militaryr family ar héndilla militaryr bútore baáre ettefak gorí faille military ókkol asanor sáte báñgi no faribó en hoiyóre héndilla boyan goijjé. Ehón Bormar decór bútore military ar de militaryr baáre héndilla torki gorí faribólla buliyóre ziín niki bulongor maiyafuain ókkol Tindengottu lamer hítara kucíc gorí zaibolla buliyóre híte mitin híbar mazé héndilla aros goijjé. Bormar mazé militaryye powerore hári loiyóre baade ehón decór zaga bo zaga mazé revelation gorédde hítara eleka ókkol kobza gorí faredde thaimor mazé Bormar military leader Min Aung Hlaing e militaryr bútore de baáre ettefak gorí faron beca beci zorurot en hoiyóre híte boyan goijjé. Híte boyan goijjé dé héçe lorair mazé Bormar military ókkol Geneva Convention or kanunore mani zaibolla buliyóre yó héndilla aros goijjé. Lal Doijjar mazé Amerikar hás Harry S Truman buli hoiyóre lorai zaáñs asé dé, zaáñs híyanor mazé Hutiye héndilla mizail ókkol maijjé. Hutiye goto hailla mizail ókkol maijjé dé híin foriyóre Amerikar F-18 plane ekkán keliyar nuksan óiye en hoiyóre Hutir torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Yahya Sarin hoóde híte héndilla boyan goijjé. Goto roibar yó héndilla Amerikar fanir militaryr lorai zaáñs ekkánoré Hutiye mizail ókkol maronor zoriya Hutir elakar mazé goto bicíbbare Israile héndilla dhoóñr dhoóñr mizail ókkol mariyóre etek goijjé. Yemenor Al Hadaiya buli hoiyóre town asé dé híyanot héndilla mizail ókkol maijjé dé héçe pablik ókkoló nuksan óiye. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.